Niya phisqa urunakax janiwa gobernador Félix Patzi jikxatasitapa manq'a mutuñana mayt'asa qullqi jilxatañapa La Paz departamento markataki. Masuruxa mayt'awayarakiwa aruskipaña akaxa pacto fiscal tuqita. Aka amtäwi, aka amuyt'äwxa, mä qillqat tuqiwa apayatani Evo Morales jilïr irpiriru, sasaw akhamata qhanañcht'awayaraki. Phisqa urunakax janiwa gobernador Félix Patzi mantatapa manq'a mutuñaru. Ukhamäkipansti masuruwa mayt'awayi jank'aki utt'ayaña mä tantachäwi gobierno tuqimpi, aruskipañataki pacto fiscal tuqita. Aka propuesta amtatawa apayaña Evo Morales jilïr irpiriru jutiri urunaka. Pacto fiscal sañ munaxa, juntapisiñäni, de acuerdo uchasiñäni, qawqhapinisa uchatani, yapt'atani municipionakaruxa, universidadanakarusa, y qawqharakisa quedasini gobierno central qullqixa, y qawqharakis quedasini gobernacionnakarux, ukaw pacto fiscalax, ¿no? Jan ukti akix voluntad, más bien entonces utjpan mä fondo de compensación especial, ¿no? Para la gobernación del departamento de La Paz, kawkhats uka qullqix mistuspa, naya sistwa, kunti impuesto pagktanxa, taqpach aka jakirinaka, aka departamento de La Pazanxa, ukat más bien calcult'asispa, ukaxa gobernacionan mant'aspa, uka obranak lurañataki, ukhama anchicha amtataski, sarantayataski. Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos jilïr p'iqinchiri Feliciano Vegamonte k'umiwayiwa manq'a mutuñaru mantatapa Félix Patzi. Janiwa yatkiti kunjamsa irpxaruña La Paz departamento marka sawayiwa. Nos causa risa, porque al final de cuentas hay presupuesto en la gobernación, solo que Félix Patzi no sabe administrar y quiere confundir a las 20 provincias, quiere confundir a Bolivia. No vamos a aceptar finalmente que se quede en huelga de hambre toda su gestión, mejor para nosotros, porque al final de cuentas tenemos que darnos cuenta, hay algunos políticos simplemente utilizan a los medios de comunicación para buscar un protagonismo.